Ini adalah katak pacman. Biasanya katak pacman hidup di hutan hujan tropis lebat, rawa, dan padang rumput di Ekuador, Peru, Argentina, Uruguay, Brazil, Bolivia, Paraguay, Kolombia, dan Venezuela. Mereka lebih menyukai hidup di lantai, hutan basah, dan lembab yang ditutupi oleh dedaunan dan puing-puing lainnya. Kenapa bisa disebut katak pacman? Katak pacman dinamai dari karakter Arcade Pacman karena mulutnya lebar dan bisa memakan apapun yang ditemuinya.